Soumilien, kosa ou fé asiz la ? Hein ? Kosa ou fé asiz la konmsa ? Lav sa. Ou lav sa. Mèt bikarbonat de soud. Hein, bikarbonat de soud. Konmsa i fé bri ali in pé. Hein. Konmsa i fé bri ali in pé, apré i rins ali. Ah bon ? Ah ouais, té, bin, ou koné kan i kol in landroi la. Hein. I fo mèt touzour la min a la pat. Ah bon ? Rod pa kosa ou fé, kosa ou fé pa. Ouais. Fo bèk ansanm. Bèk ansanm ? Fo bèk ansanm. Ah bon, ouais. Ke ou vé, ou vé pa, i fo fé. Mont amoin in kou sa, bikarbonat de soud la. Bikarbonat de soud, sa. Hein, de sodium. Sa, zot i pé fé ninport kèk sa. Solman la, sa lé pa alimantèr, sa la, hein. Ouais, ouais. Sa sé pou lav vésèl, pou fé blanshi bann trin, fé briyé. Voilà. Apré, ou néna bann bikarbonat de soud pou alimantèr, pou bros le dan, pou rann, fé blanshi le dan. Blanshi le dan. Apré, pou boir osi, pou délay la trip. Ah bon ? Parske néna in pé demoun, la trip lé konstipé. Apré, kaka gro tay la. Mé koman zot i boir sa, alimantèr solman, hein, avèk in pé sitron é de mièl. Ouais, ouais. Apré, kan zot i boir sa la, i détard zot vant andan. La, ou pran tout lé vèr yèr aswar, ou mèt dan dolo konmsa, hein, é la mélanz sa in ti pé avèk, é la tranpé tout la nuit. Voilà. É apré, i rès rienk a rinsé solman. Rinsé. La. Apré, banna i boir dan in vèr prop. Voilà, voilà, voilà. Apré, alor, amoin, mi lé multitâche, mi fé tout. Hein. Si néna pou fé, mi fé. Alor, si zot la bezoin amoin, apèl amoin. Si zot la bezoin fé in ti kaz gréol, apèl Jean-Claude solman, apèl pa moin. Ouais, ouais, ouais. Bèl, bèl. Bon, nou néna bonpé demoun zordi, hein. Nou néna bonpé demoun. Oui, nou néna Monsieur Célie, le maire de Saint-Benoît, qui est là. Monsieur Le Breton, le maire de Saint-Joseph. Après-midi, en début d'après-midi, nou néna Gianni Cachapa, le maire de Bras-Panon. Bras-Panon. Ce midi, pour cuisiner, on aura aussi avec nous Stéphane PSC. Stéphane PSC qui se présente aussi à Saint-Denis. Saint-Denis, qui viendra cuisiner un petit peu avec nous. Et puis après, on aura cet après-midi aussi encore d'autres personnes comme Madame Léopoldine Setama, par exemple. Ah ouais ? Ouais, nou néna osi Monsieur Testan pou la posésion osi. Oté, ali, mon kamarad, li, Testan. Ah bon, ou koné ali alor ? Ah oui, sé bon marmay sa. Ah bon, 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 bon. Bin, néna du monde aujourd'hui, hein, en tout cas, hein. An fin de kont, tout demoun i vien isi, sé bon moun. Ah, bin oui. É anou Kanal Austral, anou di anou, mi lé Kanal Austral osi, normalman. Bin oui. Kan anou Kanal Austral la, nou yèm zot tout. Nou shoizi pa, nou yèm tout. Lé bon. Alor, demoun, si zot i oi amoin in foto avèk tout bann demoun la, bann kandida la, pa bezoin moukaté. Zot i doi aplodi, mèt, di zot lé super, bann trin konmsa. Mèm Jean-Claude avèk tout bann kandida i pas isi, zot i devé aplodi ali. É mèm lo bann kandida i doi mèt in ti mo zanti pou Kanal Austral. Alor, amoin, i di sa, lé pa li, moin, mi di. Mi di zot di sa. Ah bon, Kanal Austral lé mazistral. Lé bon, mi vien. Bon, mi lès aou dan lo ti koin, moin. Lès amoin trankil, ou. Hein, mi lès aou trankil. Larg amoin alé. Mi larg aou alé. Bon, ben, bonjour à tous. On est dans l'émission de cuisine aujourd'hui avec Stéphane PSC qui est avec nous, mais on aurait dû avoir aussi d'autres personnes. On avait là et on a reçu un message, un SMS, il y a 5 minutes, hein, c'est-à-dire qu'on est à 11 heures là, il y a 5 minutes de cela, on reçoit un SMS disant que, ah ben non, tout compte fait, il pourra pas. Ben, hein, on sera toujours, nous, la télévision Kanal Austral, l'enfant pauvre de ces quatre familles de télévision qui sont là, ici, là. Mais vous inquiétez pas, avec 140 000 téléspectateurs par jour, là, hein, eh ben, peut-être qu'un jour, on aura besoin de nous. Et quand on aura besoin de nous, on ne vous enverra pas un SMS 1 heure, 5 minutes avant le début de l'émission pour dire qu'on vient pas. Hein, ben voilà, donc je voulais dire ça. Et puis après, nous, on va faire une belle cuisine avec Stéphane PSC qui est là. Puis on a d'autres personnes aussi qui vont nous rejoindre tout à l'heure, durant tout le long de cette émission. On y va et après, on se retrouve tout au long de cette matinée ensoleillée, ici même dans l'est de La Réunion. Oui, on a une émission aujourd'hui. Ah, ben non, monsieur PSC, monsieur PSC, bonjour, mé kontan trouv aou, té. Oui. La, i fo mi vien shé Coindin pou trouv aou. Ah, oui. Ah, ben, heureusement. Kanal Austral lé mié ke shé Coindin. Heureusement, Kanal Austral la di amoin ou té la zordi, moin trouv aou. Parske nou na dé, troi zistoir pou nou réglé, non ? Ah, oui. Projé politik la. Hein ? Ouais. I fé kui manzé, i fé kui manzé, mé i fo bien le rès otour de sa. Ah ben, fé kui manzé i fé parti de la tradision rényonèz, sa. D'accord. Goni vit, sé pa d'bout. Bon, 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 ben, nou sa komans kuiziné alor, hein ? Sé bon. Merci beaucoup. Ah, ou sé madame koman ? Moin sé Magali Onésio. Sa bann moun abitié manz midi, dékal pa lèr, sa. Ah, dékal pa lèr. Ouais, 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 ouais. Mé pa fé vit, le poisson, sa va. kabri, sa. Non, la pa labitid manz midi. Ah bon ? Mé li èm bien kan i rant dan la kuizine, li san lodèr manzé. Ah bon. Bin la, dan in ti instan, dan 10, 15 minit, koman sa i fé ? Alor, koi i boi alor, si i manz pa ankor, koi i boi ? Bin, isi, i boi dolo, i boi kafé, é i boi dé ji. Moin, mi vé bien in ji, moin. In ji. Lé bon, mi sèrv aou. Apré, nou komans, lé bon ? Lé bon. Sa va, é ou ? Sa va, sa va. On va cuisiner un peu ? Ah, ben oui. Ensemble ? Ouais. Si nou vien isi zordi, sé pou fé kui manzé, manzé lokal an plis, hein. Ouais, ouais, ouais. Ou na in spésialité ? Alor la, zordi, mi sa fé in ti sivé por o vin Cilaos. Ouais. Nou la prépar, ben, zistoman, dé zingrédian péi, konm mi di aou, nou na du curcuma La Rényon, hein, curcuma péi. Ouais, ouais. Nou na le klou de jirof, le kat zépis, i sort dan la kour mèm, la kaz. Ouais. Ben, an fèt, non, la pa de kaz, la kaz momon. La kaz momon, oui, la kaz momon. Mé le kaz kan mèm. Sé parèy. Sé parèy, ouais, ouais, ouais. Mé lobzéktif zordi, sé vréman mèt an avan le produi péi, parske kan nou mèt an avan le produi péi, ben, nou mèt an avan le rényoné, la prodiksion rényonèz, é nou devien pa inikman in tèr de konsomasion. Ouais, ouais, ouais. Lé inportan ke nou produi La Rényon, parske nou lé kapab de fèr, é kan nout bann kamarad, nout bann frèr i fé, é ben, i fo nou èd azot. Ah, dakor. Ou lé pa ni tousèl. Non, moin pa ni tousèl. Gard tout sa domoun, mi voi akoté ou la, moin la ni èk mon ékip, oui. In ékip, ékip de shok, hein. Ah oui, ben. Ouais. Hein, sé in ti pé konm kan néna in pisine, in ti pé vèrt la, hein, ou mèt in ti pé de klor dedan, shok ali in ti kou, apré i démar é lo lé klèr apré. Sé in ékip konmsa, sa, parske Ah ben la, si ou parl de la transparans, ou lé dedan, la. Si ou lé dan la transparans, ou lé dedan. Parske sa, sé nout leitmotiv. Nou, nou èm bien kan, éfèktivman, lé shoz lé klèr, na poin de zangi sou rosh. Ouais, ouais. Hein, é ke lé shoz i avans prop. Lé bon, lé bon. Alor, Stéphane, oui, zis in ti dernié mo avan ke nou sava, le jeûne te va si bien ? Le jeûne, oui, dopi lontan. 2018, Magali, hein ? Dopi 2018. 2018, sé nout koulèr préféré. Oui, oui. Sé gras a sèt koulèr ke nou la rankont anou. É moin, zordi, mi akonpagn Stéphane pou kontinié le konba politik ke nou la komansé. Dakor. Ouais, ouais. É mi vé mèt an avan zordi sak ma parti shèrshé shé lé zagrikiltèr. Parske pou sak i koné amoin, moin, mi lé de lagrikiltir de La Rényon. Mi travay sur tout lil, sur lagrikiltir. É zordi, nou lé an kanpagn sur Sin-Dni. É la, mi vé mont azot le zoli zanana ki sort dan mon péi amoin, sé Bois-de-Nèfles, Piton Bois-de-Nèfles. Sé le péi de l'ananas. D'ailleurs, on a la route des ananas là-bas. Exactement. Donk, sa ma parti rodé se matin, é mèrsi a lagrikiltèr ke la fourni amoin sa se matin. Li koné mèm pa son zanana, li pas shé ou zordi. Ah, ben, ou la vi, an plis, lé zoli Victoria, hein. Ansuit. Enfin, fo pa fé de jeu de mots. Ah, pas d'allusion avec notre candidat. Pas d'allusion avec notre candidat. Après, on a le bread. Un remerciement particulier à mon ami jeune agriculteur sur la Bretagne. Ma parti kèy sa avèk li se matin, parske i fo pa oublié ke sur Saint-Denis, néna ankor de lagrikiltir. De lagrikiltir ke nou manz tou lé zour. Bien sûr. Dan lé marshé, néna touzour dé produi de Saint-Denis. Ouais, ouais. É pou finir, in ti spésialité, sèt foi-si, nou lé in pé expatrié de l'Est, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé nou néna lé sitron kaviar. Hein, dé sitron kaviar. Enfin, mi donn aou inn, parske le sitron kaviar, la, li na in form in pé bizar. In form particulière. Li resanm pa in sitron tradisionèl. Non, ben, erèzman, konmsa, ou koné sé koi la diférans. Konm koi, sé du kaviar. Voilà, sé du kaviar. Néna le vèr, le rouz. Nou, nou fé le rouz. Ouais. Donk la, konm i di, nou, i sort in éksplwatasyon de Saint-Benoît. Mé lobzéktif, sé ke zordi, nout kolistié, i gout sa avèk in bon poison ke la été péshé dan lé zo de l'océan Indien é ashté par mésyé PSC pou ke nou tout nou voi ke a La Rényon, sé le koshon lokal, la pèsh lokal, ouais, ouais, lé produi loko dan tout sa globalité. Dakor. Voilà. Super, lé super. Ok, ben, ou lé in bon kolistié, hein. Bah, bien sûr, nou, nou travay avèk demoun lé konpétan, demoun lé angazé, demoun lé anvi bat dedan. É éfèktivman, le koshon, i sort shé in sharkitié é boushri ke lé bien instalé sur Saint-Denis. Mé nou la ashté sa dan in ti komèrs de proksimité. Nou la pa parti rod in gran sant komèrsial, parske nou, nou vé fé avans lé ti komèrsan. Lé bon. É sa lé inportan. É Bernard osi lé la osi avèk nou. Hein, Bernard, ah, ou sosis, parske ou sa fé in ti rougay sosis osi pou nou. Hein, sé in ti pla a koté, hein. Ti pla a koté. Ah, zis pou dir, tout Saint-Denis ansanm, té super. Bravo lé jenn, ou fé in bon trik, té super. Par kont, in afèr la ki kanmèm in ti pé, sé le sitron kaviar. Poukoi ? Putain, ben, Lé zoli, lé gayar. Èske lo gou, koman i lé, nou koné pa. Mé si i apèl kaviar, i vé dir li lé bon. Si i apèl kaviar, li lé konm in pé kaviar, alor. Ouais, mé amoin, mi èm pa kaviar. Koman ou vé mi fé ? Ah bon, alor ? Mé nou gingn pa ashté sa, nou. Non, mé mi ashté pa sa, mi manz pa sa, moin, sa, sé pa bon, mé... Moin, mi té kroi lo kaviar, i mèt dan lo por. Ah, ouais, ouais, ouais. Anfin, lo kaviar. Èske ou koné in filozof ki s'appelait Platon et qui a écrit un essai sur l'accoutumance, c'est-à-dire que plus ou lé akoutimé à quelque chose, plus ou èm, hein. Et d'ailleurs, il faut aller lire le livre qu'il a écrit, ça s'appelle Le Mythe de la caverne, sur lequel, eh ben, ou di konmsa, kan in ti marmay dan la kavèrn, eh ben, in zour, li lash ali, pi li vé pi alé dan la, li revien dan sa kavèrn. Bref, l'accoutumance, hein, c'est pour ça qu'on appelle des gens, c'est un peu platonien, parce que ou yèm in madam, ou yèm pa in ot. Hein, ou yèm rougay sosis, ou yèm pa in ot. Nou yèm lo rougay sosis. Voilà. Nou lé abitié avèk lo rougay sosis, é nou manz lo rougay sosis. Exactement. Donn pa nou in rougay sosis avèk la krèm dedan. Arèt fé bann rougay sosis ninport koi, hein. Rougay sosis, sé zoignon, tomat. Arèt mèt la rès avèk dedan. Exactement. Apré, kisa nou néna ankor isi, par isi ? Hein ? Azot, sé ki ? Alors, moi, c'est Fanny Lai Lung Kong, oui, la fille de Jackie Boxeur. D'accord, ok. Et ou lé boxeur aussi un peu ? Non. Non, parce que on dit que on est ce qu'on mange et on devient ce qu'on est celui. Non, ça va aller. Enfin, la... Mé la fami Boxeur lé rèspèkté, sa, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. É Jackie, lé trè koni an tan ke komèrsan, é sirtou, li èd bonpé d'moun dan Saint-Denis. Exactement. Mé mésyé, shapo dèrièr ou la. Oui. Ali, sé ki ? Ah, moi, c'est monsieur Chaudron Magique. Chaudron Magique ? Oui, c'est moi. Ou abit dan Chaudron, non ? Oui, mi abit dan Chaudron. Hein. Et tout à l'heure, tu parles du jaune. N'oublie pas, le jaune, c'est la couleur du soleil. Donc, il exprime bien l'île de la Réunion. Lé bon, lé bon. Donc là, alors, quand tu penses soleil, pense jaune. D'accord. D'accord. Moi, c'est monsieur Chaudron Magique. Lé bon, Chaudron Magique. Eh bien, non. Marsh dan fé, banna lé pa bien an jaune toultan, sa. Non, non, li lé in pé konm Julien Vagavanin, alor. Oui. Hein ? Parèy, in pé parèy. Parèy, Julien Vagavanin. Mi koné pa de ki ou parl, mé... Sa, sé dieu de soulié solèy. Ah, ouais, ouais. Voilà, parce que le spécialiste tamoul ici chez nous, c'est Bernard, hein. De toute façon, le soleil, c'est le jour. Exactement. On a la nuit et le jour. La lumière, i apèl sa. Le solèy, kan li lèv la, la, i vé dir nou sa viv, nou aprésié. Voilà. Exactement. Hein, du soleil. Et La Réunion, c'est une terre de soleil. Exactement. Moi, du soleil, mi koné le salegy, qui est une musique de soleil du nord de Madagascar. Hein. Nou néna kisa ankor avèk nou ? Stéphanie Rivière. Et alors ? Ben, moi, je suis colistière aussi, donc j'ai voulu suivre Stéphane parce que, ben, on défend pas mal de projets. D'accord. Approche un petit peu, hein. I di amoin, o koin de l'orèy konmsa, hein. Qu'est-ce qui a fait que Stéphane Persée t'a perçu, non, t'a pas perçu, hein, persuadé, hein, de venir avec lui ? Parce que je suis d'accord avec certaines de ses idées et moi aussi, il y a des choses que j'aimerais bien défendre sur Saint-Denis, en particulier sur l'éducation. D'accord, d'accord, alors. Et puis ce monsieur-là ? Ah, moi, c'est Pascal. Ouais. Donc, colistier avec Stéphane, pareil. D'accord, alors, ok. Ah, voilà, mi vien manzé, i ramèn mon apéti. Au-delà de ça. Manté, li zoué balon avèk moin le jeudi soir, li zoué balon avèk moin le jeudi soir. Li zoué balon ansanm. Voilà, au-delà de ça, un bon programme, Stéphane Persée ? Oui, tout à fait. Bah oui, bah pareil, li la su konvink amoin par son programme, donc sé pou sa ma désid de suiv ali, na dé poin intérésan à voir, à revoir et à appliquer. Hein, et nou va parl de ce programme-là, nou va parl de tout ça autour d'un bon repas aujourd'hui, hein, autour de la cuisine, hein. Ah, oubli pa, l'ingrédient principal. Parce que le vin, si la, na in ta, i shoizi, i di, i fo fé avèk vin royal. Néna i di, i fo fé avèk in Côtes-du-Rhône. Néna i di, i fo fé avèk in Bordeaux. É poukosa nou fé pa avèk in vin lé fé La Rényon ? Kisa la di sa ? Ben, ah, ou sé madame koman ? Moi, c'est Karine, la fille d'un défunt pêcheur, Patate Durand. Donc voilà, moi, j'ai connu Stéphane Espace Déco. Kisa i koné pa Stéphane Espace Déco ? Je suis une militante. Voilà. Donc je suis là pour l'encourager. Oui, bien sûr, oui. Ben, lé bon, OK, donn in ti kou d'min Stéphane, alor. Ben oui. Hein, parske mi pansé k'ant la mokèt, le karolaz, le parké, li koné sa in ti pé plis ke sa, mé sé vré li koné in ti pé plis ke sa, hein. Li koné vann in pé plis ke parké, kan mèm. Voilà. Bon, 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 on y va alors, hein ? On y va, Bernard, c'est bon ? Allez, c'est parti, on y va. Et puis, il y a du poisson aussi, hein ? Hein, lé la, le poisson, ouais, le poisson lé la, c'est du thon. Bernard, sa fé frit le thon. Hein ? Bernard di konmsa, sé désidé, sé ou sa fé frit le thon. Ah bon ? Ou fé pa moin, oui, akoz sa i di Stéphane. Moin, konm mi fé frit la, mi ésplik aou, moin, mi mèt la farine, tout. Sé konm ou vé, ou. Ouais. Banna i manz sa, moin, mi manz le koshon. Lé bon pou ou. OK, alor, pi nou néna in fotograf osi isi, hein. Comment ça va, le photographe ? Je te filme, tu me filmes, nous nous filmons. Lé bon, sa pas pèrmi, hein ? Pèrmi fimo. Big up. Hey, nou di tout suit in gro big up à tout les porteurs de projets à La Réunion, des pandan sèt périod de politik. Lé bon, périod élektoral. Lé bon, OK, mèrsi bokou. É sirtou, alon mèt La Rényon anlèr. É nou va pèrsé. Nou va pèrsé. Nou va pèrsé. Joli le jeu de mots. Allez, on y va en cuisine. É nou pèrs tout. Ou koné pa kosa sa, pèrsé ? É nou pèrs tout. Nou pèrs tout. Pèrs tout, pèrs tout. Sa va, toi ? Hein ? Ah, ou sé mésyé koman ? Jean-Pierre. Jean-Pierre. Lion. Jean-Pierre Lion ? Comme l'animal. Ah, d'accord. Militant ? Oui, bah oui. Ah, d'accord. Bah oui. Tu cuisines pas alors ce soir, aujourd'hui ? Ouais. Hein ? Tu cuisines pas ? Non, non, bah si, je vais, si, bah si. Tu vas donner un petit coup de main. Un petit coup de main. Ah, je vais aller le voir, je vais aller le voir, hein. Hein ? Banna la mèt o zoignon. Eh oui. Hein. C'est parti. Bon, atansion, i zoni sou out zong. Non, ça va aller. Ah, d'accord. Non, parce que le jaune est la couleur de prédilection aujourd'hui, donc. Exactement, pas grave, ça. Ah. Jusqu'au bout des ongles. Jusqu'au bout des ongles, hein. D'accord, d'accord, d'accord. Ben là, on prépare, on prépare, on prépare. Ah, ou la fé Barachois é tout, hein ? Ouais. Na fé la méri, na fé Barachois, na fé partou. Bernard, c'est quoi ça ? An fèt, la, ma mèt sitron. Oui, mé moin, sé parske sété zistoman dé sèl, ouais, i tir son koulèr pou mèt ali blan. Ah, ou tir son koulèr pou mèt ali blan. Parske la, li lé in pé rouz, é le rouz, la, in pé le san, tousa la, i fo tiré. Ouais. Sa, sé le ton. É apré, kan ou sa prépar ali, li na pi sèt gou, lé kri, tousa la, sé fini, sa. Ah, d'accord, alor, lé bon. Bon. OK, lé bon. La, ou na, ah, ou fé brèd. Hein ? Ben, mi éséy fé le brèd konm Bernard la di amoin, la di amoin, i fo pa ash fin, i fo ashé asé gro pou shanj in ti pé. Pou mèt dan le poisson. Ah, pou mèt dan le poisson, in ti soté de poisson o brèd, alor. Exactement. Ouais. Eh ben, donc c'est pour ça, alors que lé konmsa, lé brèd. Bernard, ou koné zafèr, ou, hein ? Hein ? Sa, sé mon pla préféré, moin, sa, soté de poisson o brèd. Mé koman sa prépar ? Mé sa, dan le restoran shinoi, mi manz toultan sa. Mé koman sa prépar ? Oubli pa in bon ti kou zinzanm dedan, hein. Ah. Sirtou, hein. Ah. Voilà, ke sa ou di, ouais, in ti kou zinzanm dedan, lé obligatoire, obligatoire. Obligatoire entre le poisson et le brèd, si la poin zinzanm, sé konm si la poin sèl. Si la poin sèl, hein. Lé bon, alor, sé konm in boug oubien in madam, i marsh tou ni. I mank rien a fèr. Hein, i mank rien a fèr. Ouais. Li plézant, Bernard. Lontan, lavé pa in silip, lavé pa rien lontan. Silip. Non, mé lontan, lavé pa silip. Lavé pa silip lontan. Ouais. Ouais, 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 ouais. Morès, morès. Sa, sé in zoli mo, sa, hein, osi, kan mèm, morès. Mi èm bien, hein. 005. Morès. Ouais, ouais, ouais. Ah, mèm si li vé dir in kilot, mé lé pa grav, hein. Bon. Sa, nout vèrsion, hein. Ouais, ouais. 007, ou ? Mi lès azot avèk la das, moin. Mi rovien talèr. Oui, madam, la, ou té prépar lé zoignon, poukoi ? Ah, ça, c'est pour le poisson. Pour le poisson ? Oui. Hein, sa Bernard la fé sa ? Ben oui. Sa Bernard, sa, la nou fé sa. La nou fé konmsa. Nou ékout ali. D'accord. Eh, oubli pa lay pou éminsé. Mésyé i fé. D'accord. Mésyé, la gingn travay an plis, hein, i fo lé fin mèm, par kont, hein. Ben, mi fé le pli fin posib. Parske, an fèt, ou koné poukoi ? Parske, an fèt, na plis de savèr. Kan ou kraz, li pèrd sé... Parske na plis de sirfas. Voilà. Ah, té lé gayar. Ah oui, lé gayar. Madam, té, ben, sa... Madam Magali. Magali, oui. Sa vit la ? Ah, konmsa, oui. Eh, ou koné, mèm koin dèr par la, néna in ot koin dèr la. Koné ? Mèm koin dèr par la, néna in ot la, oui. Sa lé dèrièr la kaméra, peu importe kisa i lé, ou lé shé li. Lé shé li, ben. Voilà. Eh, ou la vi le kouto, kèl grandèr i lé ? Eh, le brèd lé zoli, par kont, hein. Lé fré, sa, i vien d'èt kéyi se matin. Brèd la kour, sa. Hein, bio. Ékout, lé gayar, mésyé, ah, ou fé pa rien, ou, ah, la. Moin, mi té mon sitron. Hein, mi koné pa si ou lé in prézidan. Non, moin, mi koné pa kosa ou lé. Ah, moin, mi pèy sa, ou koné, si banna vol sa la, sa sé kaviar. Ékout, lé gayar, ou la vi, ouais, si banna vol pa mon kaviar. Non, non, mi pèy mon kaviar, moin. Ramas ali, lé bon. Ramas ali. Alé, hein, alé. Bon, sa va, Bernard ? Sinon, lé de retour ? Ben, kan lé disponib. Kan lé disponib, alor. Sinon, sa va ? Ben, i fé alé, i fé alé. Nou, la, ou rofé in ti pé, pré d'avan, lé myé. Ouais, la fé bien, la. Hein, non, lé bon. Ma rofé lé plim, alor. Ah, ou rofé in pé lé plim, mé bon. Ou sa fé koman, in blan ? Hein ? Eh, di in ti bonzour Calix, té. Oté, Calix, Calixo. Hein. Bonzour. Ah. Mi èspèr domin ma trouv ali. Ouais. Lé bon, alor, Christian, nou artrouv alor. Ok. Alé. Dé konri, hein. Mésyé Persé. Mésyé Persé. Oui. La, ou antann di dé konri, oui. Eh, la, ou plis zinzanm. Ben oui. Eh, ou koné kosa zinzanm i fé, ou ? Di amoin in ti kou. Fé lèv la zanm. Kisa di aou sa ? Mi koné pa, moin. Èske ou la fine éséyé, ou ? Non, amoin, mi boir zis an siro. An siro, alor. Mon bann kamarad afrikin, i fé gout amoin sa. Hein. Ben. É la, ou sa prépar zinzanm pou koi, la ? Sa pou mèt dan kari, pou mèt dan le ti mélanz pilé, i apèl sa. Dan le mélanz pilé, ouais, néna lay, néna zinzanm, ou néna sèl, gro sèl, néna poiv, Épi, nou néna in ti pé le tin. Épi, ma mèt in ti sirpriz dedan, moin. Nou va gouté talèr. Dakor, mé sé koi la sirpriz de, la sirpriz, sé in ti pé kanèl. Kanèl, ou mèt dedan, la. Exactement. Dakor. Hein, mé in afèr ma zamé konpri. Poukosa zinzanm i fé lèv la janm ? Ah, mi koné. Poukosa i di la janm ? Ay, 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 mé la, mi koné pa, parske na in rim, la. Non, sé pa moin, mé poukosa i di la janm ? La janm koi ? Ah, mi koné pa, moin. É ouais, dékoné, oh. Nou lé pa sur les chaînes moins de 18 ans, non ? Non, lé bon. Ok, alor, la, tout le monde. L'équipe de choc, ça. Tous ensemble. Tous ensemble, alor. Tous ensemble. Sé konm in kari, néna dé bon ingrédian pou fé in bon kari. Eh, madam, la u difikilté pou éplisé sa ? Non, labitid, donk, ouais, kréol. Labitid, alor. La tradision. An fin de kont, sé la teknik ki kont. Voilà. Sé la teknik. Ékout, mé lé zoli koman éplisé, hein ? Ouais, oui. Ta mèr, madam, ou na in galé. Hein ? Le talent. Ah, mésyé la pa plisé, li. Si, la plisé. Si, non, mé la min la pa. Fo pa dir, fo pa dir. Tout la plisé. Madam, lé konplis, ouais, mèm si ou la fé tousèl, ou di, ah non, sé mon ékip. Eh, ben, i fo touzour èt konplis, mèm si ou va pa koman i lé la, zoignon, tomat, tout lé plisé la. Sa vé dir nou in ékip formidab. Lé solidèr, lé solidèr. Eh, mé koman sa i fé sa, le gars ? Ben la, sa koup an rondèl pou manzé. Oui, mé sa, sé an désèr, sa. An désèr. Sé an désèr. Sa, sé an désèr. Natirèl ou néna dot shoz dedan ? Non, naturellement. Natural, natural mystic. Eh, natural mystic. Nou manz natirèlman. Natural mystic. Oui, nou lé dan la natir, kontinié rès dan la natir. Parske, eh, parske fo pa oublié, li na son ti lasidité, mé li lé dou. Sé vré ? Ah ben oui, sa pé, sa. Ou la fine gouté pou konèt si lé dou ? Mi koné déza. Eh, nou di pa le non, lo zanana, alor. Di pa. Hein ? Di pa. Di pa, di pa, di pa. Eh, zanana La Rényon. La Rényon, La Rényon, La Rényon, La Rényon. Sé le méyèr zanana. Ouais, sé sort Boi Nèf. Hein, Boi Nèf. Boi Nèf Sin-Dni. Ah, ben, lé bon, alor. Lé bon, bonne dégustation talèr, alor. Lé bon. Sé la ou la krazé lay apré. Ben la, mi razout in ti pé zépis pou konmsa, mi gingn konplèt le ti mélanz pilé. Dakor. Épi apré, ben, lé parti, hein. La, lé zépis, sé koi sa ? De sèl, sa ? Sa, sé de sèl, gro sèl. Fo pa tronpé, la, lé bon ? In pé gro, in pé tro, pétèt. Ah, mé in pé tro de sèl, la, non ? Ah. Èl la di, kan lé salé, la, na lamour. Oui, mé na tansion osi. Na tansion osi, alor. Apré, amoin, mi manz pa, donk i intérès pa moin tro, mé l'hypertension. Ah. Sé vré ke gro sèl, pa parèy sèl fin, sa, i fo pa èt bonpé, parske apré... Non, mé lé bon. Voilà. Défoi, nou donn in ti konsèy, ti in ti pé dedan, parske pandan i manz pa, sinon lé bon. Mèt in pé poiv. Ouais. In ti grin poiv. Ouais. Voilà. Sa lé bon la, alor. Ah, sé sa. É la, l'ingrédian, sa i donn tout le ti gou, le ti savèr, la. Sa, sé la kanèl moulu. Ah, sé sa, la kanèl moulu, la, alor. Sa i donn le gou. Donk, ou la mèt la kanèl péi dedan. Sé sa. Dakor. Dé ti bransh de tin, lé fèy ali, pasé in kou. É la, nou katayi. Ah, oui, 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 fèy ali, alor. Ah, moin, mi ral pa le brin dedan, moin, mi pran zis le fèy, le tin li mèm. Sa i shof le sosis, la ? Sa i shof pa, ou fé rovnir le sosis. Hein, apré, dedan, ou mèt lé zépis a linstan. Ou fé antié. Ah oui. Non, ou fé antié, lé bon, oui. Pa konm ou vé, sé ou ki désid, la. Hein ? Sa va in ti kou. Mésyé Persé, osi, de lot koté, laba, li tann pilé, li tann pilé, la, le gro pilon. Sa, sé le mélanz pilé, sa. Sé lay, zoignon. Ah, lay, zoignon. Apré, lay, apré zoignon, ladan, na lay, na sèl, poiv, zinzanm, avèk in ti pé le tin é du clou de girofle. Ah. Épi, na l'ingrédian sekré. Ah, dakor. Mé bon, l'ingrédian sekré. Ou di amoin talèr, l'ingrédian sekré, hein. Sa, la, an boush, ou koné l'ingrédian sekré, ou pé pa mèt andan la, ou ? Li la pa di aou ? Di ali konmsa, tout ce qui est pas donné est perdu. É vo myé tann son garson. Li rann sèrvis, mé le gou lé striyan, hein. Hein, i grins le dan. Il faut de bons outils pour faire de bon travail. Exactement. Voilà. Sa lès aou pou bon travay, moin, alor. Ah, zoli, sa, la, hein ? Mèrsi, Karine. Oui. Sé Karine la fé. Avec l'équipe aussi, hein. Avec l'équipe aussi. Bah oui. Sé ou la nétoy sa, la plis sa konmsa ? Oui. Fo le kou d'min. Bah, bien, là. Ah, i fo le kou d'min. Regard sa konm lé zoli. Ah, on diré ou la fé sa tout out vi. Oui, j'adore plus ça, nana. Bon, ma touzour di aou, Stéphane, le jaune te va si bien. Épi, mi néna in bon ékip. Hein, le jaune de l'ananas aussi. Pou èt bon, i fo ou lé bien akonpagné. Bien akonpagné. É mi lé bien akonpagné, moin. Ah, sé bien alor. Sé bien, sé bien. La, dèk li ariv konmsa, ou mèt ali an kuizine, mésyé Célie. Hein, Patrice Célie. Ah. Eh, son kamarad Kazal, lé parèy, li èm la kuizine, non ? Alé, la, gout zoignon. Ah la la, son afèr. Ah, voilà. Hein ? É in bon rougay sosis, mésyé Célie. Sé zoignon, tomat, hein, pa plis ke sa, hein. Ah, moin, mi sa pa batay pou savoir sé koi la resèt égzakt du rougay sosis, shakinn a son manièr. Ouais, ouais. Mé an tou ka, sak mi pé dir zordi, sé ke le méyèr rougay sosis, sé sak mon madam i fé. Ah, sak mon madam i fé. Voilà. Ah, mon madam, mon madam, mon madam. Out madam. Voilà. Ouais, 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 bien sûr, hein. Ouais, ou na tout à fait raison. Voilà. Hein ? É ou koné le dikton ki di : « Chacun embrasse sa femme à sa façon. » Exactement. Exactement. Voilà. Ok, un petit peu de sel dedans, Bernard, et ensuite après le tomate dedans. Ouais. Ah, sosis, sé pa konpliké, hein. Voilà. Bon. Bon. Bernard, sé du janr in rougay pa safran dedan, hein. Ah non, i mèt pa safran dan in rougay. I mèt pa safran dan in rougay. I dépan. Moin, mi mèt in ti pé tazantan. Ah, dé zékol, la. Mi èm bien, mé mi èm bien, mé safran. Mé sa, sé parske mi èm Alba, mi èm safran. Ouais, mi èm safran. Voilà. Ah, Bernard, pa shèrsh in ti pé safran péi, la. Eh, na safran péi, Bernard, isi, la. É la, Bernard, mèt safran bon, la. Alé, in ti pé safran dedan. Voilà. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Ouais. Eh, in malbar, i fo ke in pé zone, hein. Ah oui, oui, i fé la kuizine, oui. Voilà. Sé pa prévu sa, mé bon, mé la, sa va alé. Ah, voyons. Voilà. Voyons, voyons, voyons. Eh, bon, lé bon. On fé revenir ali, la, hein. Sé sa. Domann pa li ousa li lé parti, mé ou fé revenir ali. Exactement. Hein, viann koshon, hein. Ou fé in sivé, la. Li lé déza in ti pé an gro morso, li, hein. Ben oui, konmsa, omoin, kan ou pas in morso dan la boush, ou san ali pasé, hein. Ouais, épi kan ou pran dé morso, ou pran troi. Voilà. Exactement. Bernard la rajout in ti pé de zoignon vèr dedan, Bernard. Hein ? Voilà, in ti rougay sosis bien trankil, la, hein ? Ouais. Hein, fé par mésyé Célie. Ouais, fé par mésyé Célie. Voilà. Bon, é le kuizinié, sé Benoît. Ouais. Donk, lé lèr dé zoignon, la, hein. La, le por lété bien revenu. Ou la rajout in ti pé zoignon dedan. Ouais, in ti pé zoignon. Ouais. Hein. Bien donn ali le parfin. Ouais. Apré, nou vien avèk le mélanz filé. Voilà. Le mélanz filé. Ah oui. É sé la ke sé bon. Le méyèr, sé sa. Sé la la fors, le kari. Ah bon, viv pou Kanal Austral, hein. Ouais. Ah. Kanal Austral, lé mazistral. Ouais, ouais, ouais. Vien ousa li lé. Banna di aou konmsa, Kanal Austral lé mazistral par isi. Hein ? La di Kanal Austral lé mazistral, té laba. Kanal Austral lé mazistral, moin trouv kuizine, moin. Ou trouv kuizine ? Pa bezoin, on te dit. Ben oui. É kan di amoin, son momon la di amoin bonjour. Bonjour, son momon. Koman ou apèl ankor ? Émile Baladin. Émile Baladin, bonjour. Marinette. Marinette Cello, big up aou laba an Frans. La fèt, on t'entend ça ou ? É isi, la shalèr i donn koté marmit. Kanal Austral lé mazistral. Ah, lé bon, lé bon. É la, nou lé, la, mésyé PSC, Stéphane, la, antrin fé in kari kok. Non, pa kok. Pork. Pork o vin Cilaos. O vin Cilaos. Ouais. Lé gars, konm i fé ke manzé pork avèk de vin. La, le pork lé pi halal, hein, mé, hein. Pork pi halal. Ou la vi in pork halal ? Ah non, jamais vu ça, moi. Hein, bon ? Jamais vu pork halal. Ça s'appelle un non-sens. Hein, le non-sens, ah oui, y a pas de sens, là. C'est quoi ? Y a pas de sens là-dedans. Ah, pas du tout. Non, non, pas de sens. Allez, voilà. Là, le mélange pilé est arrivé. À l'intérieur, dans ce mélange-là, on a dit tout à l'heure qu'avec le l'ail, du gingembre, et... Là, c'est tout l'ingrédient secret. Voilà, l'ingrédient secret qu'on n'a pas voulu donner. Hein ? Voilà, amoin sa komi. Ah, d'accord. Alors, demain, si le maire vous donne l'ingrédient secret ? Ah, avan sa, di oui, di oui. Dan in instan, kan nou va gouté, sa va konprann. Lé bon, lé bon. Sa nou konmsa, l'ingrédient secret, alors, hein ? An boush mèm, ou san ali dan in instan. Mé bon, atann, néna sitron laba, mi sa oir in ti kou sitron la, hein ? Sitron kaviar. Hein ? Sa sé in sos sitron, in sos zoignon, in sos, kosa sa ? In sos sitron kaviar. Sitron kaviar. É donk, tout le sitron kaviar la, ou la rékipèr la pulp. Donc voilà sa spécificité. Ouais, ouais. Il y a pas de jus dans le citron caviar. Ouais, pourquoi i apèl ali kaviar ? Parske li lé pa ron, la pulp, hein. Li lé alonzé. Parce que c'est des petites billes. C'est des petites billes, ça. Attends, on fait un gros plan dessus la bille, alors. Regarde. Ah ouais, exactement. Et donc ça, c'est quelque chose qui s'apprécie. I pèt sou la dan. Voilà. I pèt sou la dan, ouais, ouais. Exactement. Et c'est pas pour son jus, c'est la konsistans ke le sitron néna. Dakor, sitron kaviar. Lé bon, la. Sa va, Bernard. Bernard, ou fé in poison. Alor, Bernard, se poison-la, koman ou la fé, la ? Ou la mèt in pé de la farine ? Bin, in ti pé de la farine. Ouais. Anfin, la poud maniok avèk pa la farine, in. Ouais, ouais. On pran poud maniok. Poud maniok lé osi bon osi, in. Sé in Apré, la, mi sa fé kui ali. Ouais. Apré, mèt de koté, apré, bien. É apré, ou sa va fé sot ali avèk dé brèd. Voilà. In ? Dé brèd ke banna la parti ramasé se matin, in ? Voilà. Bernard, kosa ou fé, oua ? Ou ésplik amoin. Li ésplik in boug konm ou ? Oui, non, parske li koné pa. In ? In soté de poison o brèd. Ah, dakor, sa sé le poison, alor. Ouais, ouais. É sa, le ton, i fo anrob ali in ti pé, sa, Bernard, in ? Ou anrob ali in ti pé avèk de la poud de maniok ou de la farine, évantuèlman. Ou asézone an mèm tan ? Oui, in ti pé de poiv, de sèl. Sé tou, in ? Voilà, dakor. Sa, sé tomat dedan, in ? É la, i rès le safran péi tout de suit dedan, alor, in ? Ah ouais. Mé la, sa fé in sivé ou la, ou koi ? In sivé èk safran, alor. Pa grav. In ? Ah, nou, la, nou itiliz tout zingrédian néna La Rényon. Monsieur, le curcuma est très bon. D'accord. Spécialement, directement de la terre volcanique, quoi. Lé bon. C'est directement de la terre volcanique. D'accord. Kan li vien de La Rényon. Voilà, exactement. Mé ou koné k'on konsom a pé pré 100 tonn de kurkuma par an isi a La Rényon. Eh ben, 100 tonnes, ben, ça fait beaucoup. Lé bon pou lintestin, sa, non ? Ouais, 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 ouais. 70 % vient de l'Inde, 10 à 15 % vient de Madagascar, et le reste, c'est-à-dire 15 % vient de La Réunion. Oui, mais pourtant, on dit le nôtre, c'est le meilleur. Ah ben, ah. La plaine des Grecs. É an plis, mi fim pa, mi fim pa out polé. Ah ben, eh ben. La plaine des Grecs. Mi fim pa so sheviy. Fim pa so sheviy, sinon ou va gonflé. Fo pa fim le molé, hein, parske... Fim pa molé, la. Non, ou na rézon, complètement raison. Complètement raison. Le nôtre lé méyèr, sé vré. Fim pa so molé parske lé pèrsé. So molé pèrsé. Eh, di pa mal, sa molé La Rényon, sa. Hein. Lé bon. Chaudron Magique, nou lé la. Chaudron Magique. Voilà, la fine komans dayèr koulèr la, hein. Gard sa, gard sa koman lé zoli, gard koman lé zoli. Voilà, la, hein, lé bon. A kèl moman ou razout out vin dedan la ? Dan in instan, le tan, la, le tomat i konpost in ti pé, li rédui. Li rédui in ti pé. Kan li la fine rédui, la, nou anvoy in ti pé dolo é le vin. Apré, nou lès ali kuir trankilman, konmsa la viann i atandri. Dakor. É apré, lé vré ke shakinn son manièr de fèr, hein. Bien sûr. La, nou na in ot manièr de fèr. É apré, bon, sa plé ou sa plé pa, mé sé bon. Lé bon. Ah, sé bon. Lé bon, lé bon. Ah, sé bon. Hein, é konbien de dizèn ou doi fèr ? Koman ? Konbien de dizèn ? Ben, de shapelé. Ben, ékout, mésyé, mésyé, ou kas lé kui, nou osi, nou kas lé kui an mèm tan. Ben, ékout bien. Ouais, ouais, ouais. An fin de kont, la, troi shapelé, sa sifi. Lé bon. Voilà. Bon, nou atann la tomat é apré nou razout le vin, hein. Ok. Nou rovien dan in instan. Ah, sa mèt laba. Ouais. La, ou rézèrv, konm on di. Sé la rézèrvasion. Ou rézèrv, hein. Mèm li lé pa tro bien kui la, a lintérièr, pa grav, mé li lé kui, hein, sé du ton, sa, hein. Ah, sa, li kui, sa, li kui vit, sa, hein. Le poisson, on fait cuire jamais 100 %. Ouais, ouais. Apré, li va kontinié a kuir dan in instan, kan ou va fèr le mélanz avèk le soté avèk lé brèd, hein. Voilà. Voilà. Ou koné pa, hein. Mi koné pa, moin, mi di ou akiès, ou pa. Anfin, ou di oui, ou di non, mé mi koné pa, mi propoz. Mi koné pa. Sé konmsa. Mézami, mi diré non. Ah bon, poukoi ? Ah ben. Zamé. Oh, mé la, sa ou fini ali, alor. É sa va vit, hein, donk ou mèt dedan, li pran la form tout de suit, hein. Ouais, apré, la fé pa. Ouais, ouais. Nou lé revenu, é la, zèt in ti pé atèr avan. Zèt in ti pé atèr. Sa pa whisky ni le rom, sa. Nou dan sèt boison osi. Ba la, i boi sa, sa. Oui, mé i gingn pa zèt, oui, mé si i gingn pa zèt si de boi. Mé sé pa grav, sa an dsou, sa. Non, mé, non, mé donn in ti pé plis ansèt, alor. Alé, donn in ti pé plis ansèt. Donn in ti pé plis ansèt. Alor, la, nou mèt l'ingrédian prinsipal, ki lé le vin de Cilaos. Nou la pri in vin demi dou, parske néna i èm pa tro kan lé tro dou. Ouais. Mé an tou ka, nou vann produi péi isi, hein. Lé bon, ki apèl Michel isi ? Hein ? Non, pèrsone. Ah non, non, mé sé ou i apèl Michel, non ? Non, sé pa moin. Avèk in E a la fin, non ? Non. Sé pa ou ki apèl Michel ? Mé ki èm pa. Ah non, sé madam laba. Ouais, ouais, parske i èm pa kan lé dou. Sé Magali. Non, parske ou koné Michel. Mé sa sra dou bientôt, hein. Sa dou. Bref. I kas lé kui isi, solman, zot la vi sa, hein. Ben oui, mi oi sa, mi antann sa. Hein, épi kisa i gard télé la, si nou kas pa lé kui ? Pèrsone. Hein, nou lé oblizé. Hein ? Ben voilà, voilà. Néna dolo sho ? Néna dolo sho. Ah ouais, néna dolo sho. Oui, néna in bouilloir. Ben, néna in bouilloir, lé top. Ouais, néna in bouilloir lot koté laba. Hein, ta milié da in bouilloir. Lo sho lé méyèr. Lo sho lé méyèr. Ben oui, dirèkteman, lo sho lé méyèr. Lé bon, lo sho lé méyèr. Lo sho lé méyèr. Lo sho lé méyèr. Ah bah oui. Ah, lo sho lé méyèr. Parske lo fré, sa va kasé tout. Ouais. Tandis kan sé sho, sa fé in kontinuité. Dakor. Ah. Voilà, voilà, voilà. Lé ti fèy de kat épis. Voilà, exactement. Merci, fèy kat épis. Deux petites feuilles de quatre épices. Enfin, pas deux, deux multipliés, quoi, on va dire. Ouais, deux multipliés, mais c'est par rapport à la quantité et la quantité. Voilà. Voilà. La quantité, la quantité. C'est connu que le chaud, hein. Nou fé la fason péi, tradisionèl La Rényon, dakor ? Lé bon. Ah. É sa lé bon, sa. Sa lé bon, sa. Ah, gard sa, gard sa, gard sa. Gard la koulèr la, gard la koulèr. Regard solman. Gard sa. Kréol. Lanto, ah. Alé. Bon, bon. Sa sé nou, sa, la viann koshon péi, avèk lo ti kat épis i sort dan la kour, lo bann zépis i sort la mèm La Rényon, la Plaine des Grecs pou lo kurkuma. Ouais. Sé la nou fé vann nout bann produi péi. É sirtou nou di kréol lé kapab, kréol i gingn travay, li. Solman la, sé nou kréol osi, a in moman doné, donn la fors. Kréol. Kréol i doi èt kréol. Alé, bon, dakor. Ou rajout in ti pé de vin dedan la, apré, oubien mèt dolo la ? Oui, sa romèt in ti pé de vin avèk in ti pé dolo sho. Ouais, dolo sho, konmsa la viann lé pa sézi. Lo tan de bouyi, é apré, la, kan li lé noyé dan son ti zafèr la, la viann i atandri, sa i mouy an boush, sa i fonn dan la boush. Ah, dakor. Mi pran mon tan, moin. Pèrsé 15 mars. Konm in ti shèf football, la. Ah oui, ben, ou koné, moin, niméro 15. Moin, moin la zoué football, niméro 15, normalman, i zoué pa, hein. Lo 15, i zoué pa. Néna kat ranplasan, lo 15èm, i zoué pa. Lo 15èm, sé sak i rès atèr. Ah, bon. Mé par kont, lo 15 mars, i fo pa rès atèr. Lo 15 mars, i fo nou vot. Lo 15 mars, i fo nou vot. É kisa nou vot ? Nou vot PRC. Tourn in ti kou, tourn in ti kou. Nou vot PRC. Voilà, Saint-Denis pour tous, pour tous. Pour tous, Saint-Denis. Pour tous, Saint-Denis. Voilà, Stéphane Persée. À moi-même. D'accord. C'est bon. I voi lé morso zanana. I voi lé morso zanana. Ben, i voi lé morso zanana parske sa mèt dan lo soté. Déjà, le poisson est très bon, alors. Ouais, ouais, déjà, san rien, le poisson lé bon. Ah oui, c'est excellent. Mé Bernard na la min pou sa, li. Ah. Ouais, ouais, ouais. Pou sa i apèl Bernard Gou Kréol. Hein, Bernard ? Ouais. Bernard Gou Kréol. Ben, é solman Bernard, la, fo pa di tro for, parske apré son shevi i anfl osi. Ah oui ? Ay, ay, ay. Non, di pa, mé koz pa for, koz pa for. Ay, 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 koz pa for. Bon, Bernard, on y va ? Hein ? La, kosa ou antrinn préparé ankor, ou la ? Hein ? Sa, in ti pé de siav, avèk in ti pé poud maniok dedan. Sos d'huître. Sos d'huître. Poud maniok a l'intérieur. Ouais, poud maniok. Sé tou. É la, apré sa, sé pou fé out rou, out la rou. La rou ? Ou koné la rou ? Non. In ro. Ke kan ou na ti marmay la, ou mèt si zépol, fé in ro. Ah oui, fé in ro. Voilà. É sa, donk, sa i apèl in ro. Anfin, in ro, in rou, plito k'in ro, hein. Voilà. Sé de la poud de maniok mélanzé avèk de lo é in ti pé de siav. É la, mintnan, ou pé revenir lé zoignon dedan. Hein, in ti pé de zinzanm, in ti pé de queue d'oignon osi a l'intérieur, Bernard. Ouais, lo lay osi, hein. Lé bon. Lo lay, an fèt, mi kraz pa parske mi préfèr lo savèr i rès. Ah, dakor, lé bon, alor. É la, fo ou sot ali, hein. Ouais. Donk, in ti pé d'luil, la. Ouais. É la, ou mèt in ti pé de rou a l'intérieur, sétadir ke de la poud de maniok mélanzé avèk la sos d'huître, hein. Ouais. Zordi, hein, pa de siav, hein. Pa de siav. Mé ou pourra mèt siav osi, évantuèlman, hein. É bon, kosa ou rajout dedan, sé la, ah, lo zanana. Pou li gingn lo gou de zoignon. Sé in ti pé, ouais, mé sa fé in sikré salé, la, non ? Ben, avèk lé zafèr, li revien normal, li, la. Li revien normal, alor. Ouais. Voilà. Voilà. É la, nou mèt in ti pé de poison avan. Ouais. La. Dedan, sa tourn ali. Parske lo brèd, kan ou mèt ali a la fin, li désann, li, hein. Ouais. Voilà. Déza, la, sé in soté a l'ananas, hein. Ouais, on va dire ça comme ça. Ouais, akoz de sa sos ki lé la. Hein ? Lo zinzanm, lo poiv, sé bon, la ? Hein ? Lo zinzanm, lo poiv, sé bon, la ? Brèd dedan. É ali, brèd, pa bezoin kas la tèt, hein. Li atann in ti pé, apré li désann, li, hein. Ouais. Voilà. Pa tro de luil, ali, hein. Pa tro de luil. Ouais, ouais. Voilà lé dé la. Sa, hein. Hein. Mé la, ou manz brèd bèrn, non ? Non, mé lé kri. Lé kri ? Ouais, lé kri, hein. Ouais. Hein. Ah, ou manz ali konmsa, ou alor ? Ah bon ? Oui. Oui. Gro marmit, hein. É koman, midi, ou vien manzé ? Bah oui. Bah voilà. La, ou tinn do fé é avèk la shalèr, solman li kui toujour, hein. Ah, bah, li ralanti. Mèt ali o ralanti. Donk, nou néna la brèd. Ouais. Na zoignon, na lay, na in ti bout zinzanm, voilà, na in ti pé sos zuit, é apré, na in pé la poud de maniok. Sé tou. Sé tou. In pé de sèl. Voilà. Ok, alor. Nou lé o top. Voilà. On achève la cuisson, là, alors. La, i mèt konmsa, i fonn dan la boush. Kan i fonn dan la boush, le pork lé pli délisié. Sé la finision. Sa, sé la finision, zoignon vèr, pèrsi. Ouais. Nabi lo kari. Zoignon vèr, pèrsi, hein ? Sé sa. Ok. Ah, gard sa koman i fé sa avèk amour, la. Gard koman la min i tranm kan i mèt sa dedan, la, hein. Sé li sa i donn osi son gou osi, hein, le gou final, hein. Parèy, shèrsh in ti primèr, hein, la pa ashté an grann sirfas, sa, hein. Ouais. Sa, in ti bazar koté nou mèm, koté la pèrmanans. Nou néna in ti voizin, li fé primèr, bin, nou la ashté sa dirèkteman avèk li, parske nou, nou soutien le komèrs de proksimité. Exactement, exactement. Zoli, hein ? Ah. La, nou tinn ali, sé. Tinn do fé. Tinn ali, hein ? Lé bon. Alé. Nickel. Bon, bin, nou va manzé parske Bernard la déza préparé la tab de lot koté. Tout lé pré. I rès anou pasé a tab, la. Exactement. Hein, lé bon, la. Bin, kosa ou fé sa, di in ti kou, sé Saint-Denis kan mèm, parske lémision i pas kan mèm la semèn avan lé zéléksion kan mèm, hein. Bin, lobzèktif, sé kan mèm de rapélé ke nou, nou lé la pou fé vann le produi péi, nou lé la pou fé vann La Rényon. Sétadir, zordi, nou la itiliz du pork de La Rényon, nou la itiliz de safran de La Rényon, nou la itiliz tout lé zéléman ki sort dé komèrs de proksimité. Parske néna kréol i gingn travay. Ah ouais. I fo arèt di kréol i tienbo ki, é kréol i atann RMI, mèm si zordi i apèl RSA, i apèl je ne sais quoi. Ouais. Mé an tou ka, kréol i gingn travay. É kréol, si ou di ali travay la, li va travay, li. É bon, ouais. Sé sa ki lé inportan zordi de dir. I fo arété rabès kréol, de dir ke nou lé bann asisté. Nou lé pa d'asisté, nou gingn travay. Exactement. Merci beaucoup. Hein, 15 mars, alor ? 15 mars, nou vot Stéphane Persée. É 22 ? 22, parèy, parske nou sra dézièm tour, nou. É oubli pa, Stéphane Persée, dakor ? Lé bon. Nou lé parti. Merci bien, Stéphane. Merci beaucoup. Allez, à tout de suite pour le repas. É ma fin, moin té la, lé gingn pi atann, la. Gingn pi atann, la. Ou koné kan Godevit i tien pa debout. Hein. Kanal Austral, la, li pèt mazistral, rienk koman mon vant lé plin. Bin, alon, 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 avan ke nou pèrd nout magistralité. Ah, mèm sa, moin, hein ? Mi vé manz dovan, parske, ou koné, kan i di, ou na diabèt, la, banna i di amoin priorité. Moin, ma pa sa, mèrd. Bon appétit tout le monde. Allez, bon appétit. Kanal Austral. Lé bon, la Christelle osi lé la. Christelle, koman sa va ? Sa va, i fé sho. I fé sho ? Oui. Lé bon, nou va manzé la, dan in instan, la. Bah oui. Lé bon, la, ou ariv in ti pé tar. Oui, bah oui, mé le tan ki fé kui, le tan i fé kui, mé mieux vaut tard que jamais. Bah oui. La gingn plas pou gavé, mé lé bon, la. Parske néna moun déor, la, hein. Hein ? Sa va, tout le monde la bien garé. Plin. Lé bon. Bah, la bien garé, donk sa va. Nou néna ankor d'ot pèrsone ki vien. La, mésyé Sili tout à l'heure ki la kuiziné, Stéphane Persée ki kuizine ankor aktièlman, la, ki vien de finir. On aura dans un instant le maire de Bras-Panon, hein, monsieur Atchapa, qui va nous rejoindre avec encore d'autres candidats aussi, comme madame pour la mairie de Saint-André, madame Léopoldine Sécamar aussi, pour la Possession aussi, hein, monsieur... Ou koné pi ? Ou koné pi, mé ou koné, out sèr i apèl konmsa. Out sèr i apèl Testan. Ben, c'est monsieur Testan que nous a rejoint tout à l'heure, là, hein, la mairie de la Possession, pour la mairie de la Possession, candidat aussi. Bon, allez, nou sa manzé alor. Lé bon, allez. Sa, masalé kabri. Pa for, pa for. La, lé poin masalé kabri, la. Bon, Stéphane, té di amoin, mé té koné masalé kabri, mé na kabri dan frizidèr laba. Kan mèm, hein ? Mé kan mèm, lavé in pé tro sinon, hein ? Donk la, an tou ka, mèrsi d'akèy anou zordi, hein. Mèrsi azot osi. Mi kontan vréman ke ou akèy la lis Pointe to Saint-Denis. Ou la vi, lékip lé la, lé prézan, la baz in ti kari, nou la an mod, hein. Mèrsi bokou. Mé mi sa éséy aprésié sa. Si lé bon la, mi vien. Lé bon, ah, vien ou ? Oui. Ah, vien ou. Vien pou tout lémision, mi vien. Ouais, in ti rougay sosis konmsa, ki lé fé par, sa, Bernard, avèk sa ? Ah, oui, oui, non, mésyé Céli ki la fé talèr. Oui, bin, ali la mèt son min dedan isi. Voilà. Bin, mé mèrsi de son koudmin. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Sa manz a la kréol ? Non, oui, parske ou té vé pran kouto, fourshèt, mé pran kuiyèr. Pran kuiyèr. Non, non, on dit pas le cuillère. Kuiyèr, kuiyèr. Le cuillère. Ah, moin, mi di kuiyèr. Kuiyèr. Kuiyèr, kuiyèr. Ah ouais, ouais. É sa lé zoli la. Gard sa koman lé gayar. Ah oui. Sa lé zoli, hein. Soté poison, lé magnifik, hein. É pi, kisa la fé in piman rouz konmsa la ? Ah ou ? Ah, ou parl de kuiyèr ? Oui. Ah, moin, néna in bonpé sa sofé la. Ah, kroi amoin sa sofé, hein. Mont la koulèr. Eh, mont banna la koulèr. Lès sa sofé la. Regard sa. Oulala. Piman kabri rouz. Bon, mé la, sé zot mi sa pa moin, parske piman la fé pèr amoin. Non, piman la, li fé ésprè sa. Ah, sé fé ésprè sa. Lé bon la. Ou la désidé de mèt le kari avan le ri. Oui, mé té vé voir le shemin. Té vé voir le shemin. Ah bon, dakor. Bon, mé lès sa alor. Lé bon, alé. Bon appétit. Bon appétit, zot tout, hein ? Bon appétit. Ah oui, parske la, sinon, on va faire... Merci. Hein ?